Hai, keta haluha like, karik ita-boot sira gosta vídeo ida-ne'e. Fó komentáriu karik iha krítika no sujestaun ruma. Keta haluha subscribe no hanehan butaun notifikasaun atu nune'e ita-boot sira labele lakon informasaun foun husi ami. Obrigada. Happy weekend! Let's have fun together! Hai good people, fatin turizmu la sai buat foun ba ema. Tanba nesesidade ema barak tau interese atu pasa sira-nia momentu furak iha fatin hirak ne'ebé sira deside. Só ida mak fatin turizmu iha Beto Tasi Marinir. Fatin ne'ebé malirin ho anin fresku, hakarak hatene liután? Check it out! Happy weekend! Let's have fun together! Yes! Oke, happy weekend sira hotu. Agora daudaun ami iha Beto Tasi ou Beto Marinir. I fatin ne'ebé maka subar-an hela sira Dili. I no mós agora, ha'u ho belun Lauren hakarak la'o hodi haree fatin turizmu sira ne'ebé maka husi ita-nia juventude sira halo, i no mós agora komunidade barak ne'ebé maka besik an ba iha fatin refere. Maibé, antes ita atu bá iha fatin refere, ita tenke soe uluk lai. Oke. Tanba maibé, ho motór sira langsung bá, sira diretamente. Oh, entaun motór bele tama langsung de'it? Motór diretamente bele tama liu, maibé kareta labele, tanba fatin la di'ak, entaun ita tenke la'o de'it, mais ou menos han minutu 10 ida hanesan ne'e, 10 minutos, oh, 10 minutos, oke. Oke, maibé antes bá soe uluk lai, maun Eno. Entaun ita bá soe uluk lai? Iya. Oke. Let's go. Halo, maun. Boa tarde. Bom dia, Klai. Bom dia, Klai. Oh, bá iha ne'ebá, soe uluk lai, maun? Sin. Kareta 50 sen, motór 50 sen. Oh, kuarter. Motór kuarter, oke. Ne'e, kada ema ida ka kareta? Ida-ne'e ami konta ba kareta, outra, ami konta ba transporte de'it. Oke. Oh, kada transporte ida kuarter. Maibé, ida-ne'e ami forma regra ida, kona-ba ekipa. Atu haree no tau matan ba biin ho maun sira-nia transporte. Ami garantia katak ami asegura maun ho biin sira-nia transporte, ami asegura nafatin to'o biin ho maun sira fila, buat hotu la. Oke, siap, siap. Entaun ami selu lai, maun. Oke. Oke, maluk happy weekend sira, ohin ha'u ho belun Lauren selu tiha ona katak kada motór ida kuarter. Kada motór kuarter, kareta 50 sen. I no mós tenke simu kartaun ida-ne'e karik ita-boot sira, kartaun ida-ne'e maka lakon, entaun sira sei la autoriza ita-boot sira fila ba ita-boot sira-nia fatin tanba ida-ne'e hanesan jaminan ida. Loos ka lae, belun Lauren? Loos. I no mós agora tuirmai, akompaña fatin ami de'it. Ita bá haree fatin turizmu sira tuirmai. Maibé ita bá hamutuk ho maun ne'e. Hai, maun. Oke, tira. Oke. Happy weekend, let's have fun together. Ami agora besik ona tasi. I ita haree ba vizitantes barak tebes, maun Eno? Iya, mak ne'e kedas. Ne'ebé ba maluk sira hotu ne'ebé maka hakarak halo viajen ou hakarak ita-boot sira mai vizita iha fatin ne'ebé maka ita-nia juventude sira ne'ebé maka kreativu tebes. Iha Beto Tasi, ne'ebé maka dala barak ema sempre bolu dehan Beto Marinir. Ah, Beto Marinir. Beto Marinir, tali laran iha fatin ne'ebé maka agora ami besik ona tasi. Ne'ebé nafatin akompaña nafatin ami-nia viajen. Iya, ita haree ba hanesan dekorasaun kapás-kapás. Iya, maun. Haree hanesan maun atu lakon. Maun ne'e sei akompaña ami. Akompaña ami loron bá iha fatin refere. Happy weekend! Let's have fun together! Yeay! Ya, maluk happy weekend sira, ita seidauk to'o fatin, maibé ita kontente uluk ona. Mak ne'e kedas ne'ebé fatin ne'e, uitoan tan ita la'o ba, to'o ona fatin ne'ebé maka. 2 minutos tan, ou 3 minutos tan, ita to'o ona. Mak ne'e, ne'ebé nafatin terlalu semangat. Kontente demais, eh. Tanba kleur be ita sudah hela, agora tempu to'o ona para ita la'o halo viajen. Hodi haree ita-nia fatin turizmu sira ne'ebé maka iha ita-nia sidade Dili. Ne'ebé nafatin akompaña ami de'it. Oke? Let's go, let's go. Oke, maluk happy weekend sira, agora ami iha Marinir Tasi, ou tali laran ne'ebé maka agora ami iha fatin ne'e, no mós ita-nia vizitante sira barak tebes, i no mós fatin ne'e, iha nia kritéria ne'ebé maka karik ita tama, ita presiza halo rejistu naran, depois ita foin bele tama. Ne'ebé atu bá karik tenke rejistu naran. Oke. Iya, boa tarde. Bem-vindo, bem-vindo. Obrigada. Obrigado. Oke. Sira naran. Oke. Oke. Di'ak, bin ho maun, ami iha ne'e mak parte rejistrasaun ba pikete ohin loron nian. Ne'ebé karik turista lokál ka turista internasionál ne'ebé mak mai vizita ami-nia fatin kriatividade husi Betakre nian, kada pesoa 1 dólar. Sin, 1 dólar. Ne'e fatin hira ne'ebé mak joven sira iha ne'e halo, foto hotu kedas. Oke, guys. Banyak menit. Tasi nia furak ita bele haree husi nia laloran ho rai-henek moos sempre atrai ema. Maibé atu kompleta liután nia furak husi anin malirin no kriatividade husi joven sira ne'ebé kria ona dekorasaun furak iha tasi ibun Mariner. Oke, maluk Happy Weekend sira hotu, agora daudaun iha ha'u-nia sorin iha ona koordenadór Betakre. Ne'ebé maka ita sei dada lia barak hodi hatene liután kona-ba prosesu konstrusaun to'o iha agora, ita haree fatin turizmu ne'ebé maka furak tebetebes. Tuirmai ita bá akompaña hamutuk, dada lia barak hodi hatene liután. Oke, maun. Di'ak ka lae? Di'ak. Naran saida? Naran Santiago Marques. Hanesan? Hanesan koordenadór ba grupu Betakre ou Beto Tasi Kriativu. Oke, di'ak maun, ideia ida-ne'e rasik husi grupu kriativu ou Betakre ne'ebé maka iha. I no mós, ideia ida-ne'e hamosu husi sé to'o ohin loron bele sai hanesan fatin ne'ebé maka koñesidu tebes, ema hanaran Mariner ka ou Tali Laran. Ya, ideia ne'e la mai husi ema ida, ha'u labele mensiona ema ne'e sé, mas ideia ne'e mai husi grupu juventude iha aldeia Beto Tasi tomak. Hahú prosesu halo konstrusaun ida-ne'e hetan problema ruma ka destendimentu ruma? Sin, primeira vez, ami iha kolega joven balu, seidauk hatene oinsá ami atu, iha parte balu mak atu oinsá atu dezenvolve turizmu iha fatin ne'e, sira balu seidauk komprende, entaun iha ne'e komesa mosu dezentendimentu entre joven balu, sira komprende, maibé sira ne'e neineik ba neineik, ami halo esplikasaun ba sira, no to'o agora sira hotu-hotu mai hamutuk oinsá atu, ami hamutuk atu dezenvolve tan fatin ne'e. Oke, di'ak, husi prosesu konstrusaun ida-ne'e, ita-boot sira hetan ajuda husi parte ruma, hanesan governu ka ou komunidade ka oinsá? Sin, iha ne'e ami só hetan de'it ajuda husi komunidade sira, la'ós liuhusi finansiál, maibé liuhusi sira suporta oinsá atu halo buat sira hanesan ne'e. Ideia, eh? Sin, hetan ideia husi sira, hanesan xefe aldeia, autoridade iha ne'e, ou komunidade sira ne'e, fó suporta másimu. Só hetan suporta husi ami joven rasik, mak ida halo kontribuisaun tuir ida-idak nia forsa, oinsá atu halo dezenvolvimentu ba fatin ida-ne'e. Husi dekorasaun sira-ne'e ita haree kapás tebes ne'e ka lae maun, dekorasaun sira-ne'e, ne'e husi ideia husi maun sira rasik ka iha referénsia ruma? Sin, dekorasaun sira-ne'e balu ami foti referénsia husi nasaun seluk, hanesan liuhusi internet. Depois balu seluk mós hanoin ida-idak nia, husi joven sira seluk nia kriatividade, hanesan ai-taur, depois roda, ida-ne'e mai rasik husi ami-nia ideia ne'ebé durante ne'e mungkin seidauk fó sai, mas agora foin sira aplika. Ita-boot bele konta took ita-boot sira-nia istória ka ou kooperasaun entre to'o fatin ida-ne'e, fatin ida-ne'e maka bele sai koñesidu tebes iha fatin tanba uluk turista sira ne'ebé maka katak dehan fatin ne'e tali laran. Ema ne'ebé maka fatin ne'ebé maka ema hotu katak besik mai. Maibé ohin loron bele sai fatin ne'ebé maka kapás ka furak. Sin, antes ne'e planu ba atu halo atu dezenvolvimentu turizmu iha ami-nia aldeia rasik. Antes seidauk komesa estadu emerjénsia, iha ne'e iha planu tuur hamutuk, joven hotu tuur hamutuk fó hanoin, maibé haree fali ba ida-idak nia moris, ou joven ida-idak nia servisu, tanba iha ne'e kuaze maioria joven hotu-hotu moris agrikultura peska, só 25% mak joven sira seluk servisu, hanesan funsionáriu ou buat seluk. Iha ne'e komesa hotu-hotu fó hanoin, maibé la realiza. Depois tama fali iha serta sanitária, iha ne'ebá hotu-hotu planu nafatin tuur hamutuk kolabora oinsá fó hanoin atu dezenvolve fatin turizmu iha ne'e, maibé la konsege. Iha ne'e ha'u rasik fó desizaun atu sai rasik hanoin finansiál, komesa halo. Depois ha'u hakarak hatudu ba kolega sira, kolega joven sira, sempre tuur hamutuk fó hanoin maibé la realiza. Ha'u rasik halo hakarak koko hatudu ba sira katak ha'u iha duni interese atu dezenvolve fatin área ida-ne'e. Para sira mós sente katak, oh, nia iha interese duni. Ho ida-ne'e maka dada tan kolega sira, entaun sira hotu-hotu mós haree ida-ne'e hanesan dalan ida ba para loke sira hanoin, oh, fatin ita-nian bele dada ema seluk mai. Oinsá ema seluk atu mai sente atu hatene tan ami-nia aldeia ne'e kan. Kuaze maioria ema iha sidade ou distritu seluk la hatene fatin ne'e, entaun ami rasik kategorika fatin ami-nia fatin área rurál. Tanba kuaze ema ladún movimentu hanesan transporte, sin, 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 sin. Dala barak sin, maibé dala barak ema gosta liu mai iha fatin sira hanesan ne'e, ema baruk ona iha sidade laran sira hakarak bá fali haree fatin furak hanesan ida-ne'e. Ne'e kapás tebes, ideia ne'ebé mak kapás tebes husi maun sira, husi maun sira-nia grupu, halo fatin konstrusaun ne'ebé mak kapás tebes ba joven sira, ba vizitante sira ne'ebé mak mai vizita fatin sira hanesan ne'e. Ita haree ba iha fatin ne'ebé mak furak tebetebes tanba Marnir ne'e fatin ida ke área ida ke luan tebetebes. Karik ita-boot sira iha planu ba futuru oinsá? Sei atu kria tan fatin ka oinsá? Sin, ami iha planu, ne'e la'ós ami haree de'it iha parte tali laran mós, ne'e ami tau ne'e iha ami-nia planu, iha parte haat ne'ebé ami atu halo dezenvolvimentu ba fatin turizmu. Agora daudaun ami sei fokus ba parte ida-ne'e nian. Depois haree mós ba ami-nia finansiál ne'ebé agora iha. Entaun, ami haree liu ba osan ne'ebé tama, hanesan ohin mai parkiran seluk, depois mai rejistrasaun, osan sira-ne'e oinsá ami atu hola fali sasán seluk atu halo konstrusaun ba área sira seluk. So, iha ne'e agora daudaun joven hotu-hotu sei fokus iha ne'e, iha ne'ebá mós iha kolam, hanesan ita-boot sira tama karik haree, depois iha tan iha sorin ne'ebá iha kolam Duarte, inklui mós iha mota ain. So, agora hotu-hotu sei fokus ba parte ne'e, haree ba ida-idak joven hotu-hotu, ida-idak sei haree ba kadang balu mai, balu la mai tanba iha atividade seluk ne'ebé sira halo. So, agora hanesan koordenadór, loron ha'u sempre fó hanoin sira, agora ita halo ne'e tanba haree ba finansiál ne'ebé ita iha. Oke, di'ak, desde fatin ne'e harii até agora, ami la husu to'o klaran, maibé ha'u atu simples de'it, oinsá ita-boot sira-nia orsamentu ne'ebé maka ita-boot sira hetan ne'e, bele sufisiente ka, ou bele halo ona buat furak balun iha ita-boot sira-nia fatin turizmu ne'e rasik? Se mai ha'u pribadi, seidauk tanba ho orsamentu ne'ebé income loron ida kuaze hetan de'it 50 dolar mais ne'e, so minus mai atu halo buat ne'e lalais. Entaun ne'e ami koko esforsu an, kontribuisaun nafatin la'o, depois husi joven ida-idak. So, agora daudaun ne'ebé osan kas ne'ebé ami grupu iha 250, ne'ebé agora daudaun iha mai ami atu halo tan buat seluk. Osan 250 ne'e husi vizitante sira mai vizita ne'e ka oinsá? Sin, osan 250 ne'e mai husi vizitantes ne'ebé mai vizita. Ne'e seidauk, ne'e pasti ida hahú to'o agora orsamentu ne'ebé mak hahú primeiru loke ida-ne'e to'o agora ne'e ka? Balu ne'ebé mak gasta tan ona? Ne'e balu ne'ebé ami gasta mós foin loke loron tolu liubá, ida tama mai atu rejistrasaun, ami foin halo loron tolu, loron tolu, maibé parajen kuaze semana rua ona. Entaun, atu mai vizita fatin ne'e kada loroloron ka ou fim de semana? Iha foin fulan kotuk liubá, serta sanitária sei la'o tuir regras ne'ebé estadu, ita-nia estadu kria. Sin. Iha ne'e ami fó de'it loke ba iha loron sábadu no domingu, maibé agora ami haree situasaun atu la'o normál, entaun iha ne'e ami tau loroloron. Hanesan joven foin-sa'e ida, oinsá ita-boot nia mensajen atu enkoraja nafatin joven sira katak la'ós iha fatin Tasi Marnir ka tali laran mak bele sai inspirasaun ba ita-boot sira, maibé hanesan joven ne'ebé maka kriativu, oinsá ita-boot nia mensajen atu bele motiva katak la'ós tempu ne'e atu problema, maibé tempu para ita bele dezenvolve fatin turizmu. Karik ita-boot nia mensajen para bele nafatin motiva joven foin-sa'e sira. Oke, ha'u-nia mensajen ba kolega joven sira hotu, lalika tuur no haree de'it buat ne'ebé maka governu ou autoridade lokál halo. Sente an hanesan joven, kontribui netik buat ne'ebé uitoan ba aldeia, la'ós ba nasaun, maibé hatudu de'it ba aldeia katak ida-ne'e mak joven nia kontribuisaun ba aldeia. Oke, di'ak maun, obrigadu barak. Oke, obrigadu. Obrigadu. Oke. Oke, maluk Happy Weekend sira, ohin ami dada lia ona ho koordenadór ba iha ita-nia fatin turizmu ne'e, agora iha ne'e sorin, iha ona mana Emi hanesan akademista ne'ebé maka bele esplika klaru liután kona-ba iha fatin turizmu ne'ebé maka agora iha tali laran. Oke, di'ak mana Emi, boa tarde, di'ak ka lae? Di'ak, boa tarde, ha'u di'ak, obrigada. Di'ak mana Emi, oinsá, hanesan akademista mana Emi nia haree ba iha ita-nia fatin turizmu ne'e, ne'e tama iha kategoria saida? Oke, di'ak. Primeiru liu ha'u hakarak atu dehan de'it katak fatin, tuir konseitu turizmu ninian, atu dezenvolve fatin ida, atu sai destinu turístiku ida, fatin ne'e tenke preenxe kritérius haat. Jadi, primeiru maka haree ba iha attraction. Jadi, ini ha'u ko'alia kona-ba empat A. Jadi, primeiru kona-ba attraction, segundu maka atividades, terseiru maka ko'alia kona-ba asesibilidade, kuatru maka kona-ba amenities. Amenities ne'e refere ba fasilidades no mós infraestrutura. Jadi, orsida sei tama mós ba iha ko'alia kona-ba fatin ne'e, tama iha kategoria saida. Di'ak, ita tama ba iha primeiru ko'alia kona-ba kritéria primeiru attraction. Jadi ita hanesan, ita haree katak iha área ida-ne'e poténsia ne'ebé maka prinsipál liu maka ita haree ba iha tasi. Jadi iha tasi ne'ebé ho nia panorama ne'ebé mak furak, kuandu iha loraik ita haree loro-matan ne'ebé mak monu, no mós iha anin ne'ebé mak fresku, no mós bele halo atividades hanesan camping iha ne'e, no mós atividades ne'ebé bele halo iha tasi leten. Jadi ne'e ida kategoria ba iha natureza nian, liuliu ba iha tasi. Agora kategoria segundu maka iha ne'e mós iha sítius istóriku, ne'ebé mak refere ba historical site. Jadi ida-ne'e iha monumentu ida ne'ebé mak iha ne'ebá. I monumentu ida-ne'e atu fó hanoin fila fali mai ita katak iha tempu uluk pernah akontese tsunami iha ne'e, i iha balun ne'ebé maka lakon sira-nia vida. Entaun, vizitór ou turista sira ne'ebé mak mai iha ne'e, sira, além de sira haree ba iha natureza nia furak, maibé sira mós iha kuriosidade, hakarak atu hatene kona-ba istória fatin ne'e nian. Oke, iha terseiru maka ita haree iha poténsia rekursu ne'ebé mak iha, mak imi haree hanesan iha parte kotuk ne'ebá. Ita haree ne'e to'os komunidade sira-nian. Entaun liga ba iha turizmu fila fali, ne'e bele tama ba iha agritourism ou farm tourism. Ne'e bele fó oportunidade ba turista ou vizitór sira, hodi ba sira ne'ebé mak hakarak atu esperiénsia ho komunidade, liuliu atu hatene kona-ba vida agrikultór ninian, no mós atu hatene kona-ba oinsá atu bele kail ikan, no mós seluk tan. Ida-ne'e refere hela liu ona ba iha agritourism. Ne'ebé atu ko'alia kona-ba dehan nia tama ba iha kategoria ne'ebé iha tipu turizmu ne'e iha tolu ne'e kombinasaun. Haree ba natureza, haree ba istóriku, no mós haree ba iha komunidade ne'e rasik kultura. No mós iha mós kultura tan. Oke. Entaun, oinsá mak imi haree ba iha konseitu ninia dekorasaun ne'ebé mak simples, maibé atrai tebes ita-nia turista sira. Ida-ne'e mós, oinsá mak imi haree hanesan akademista, ida-ne'e bele preenxe kritéria katak ida-ne'e hanesan turizmu ida ne'ebé maka naturál ka ou turizmu ne'ebé maka ita bele dehan mix itu? Oh, haree ba iha dekorasaun ne'ebé maka hanesan be juventude sira halo, por ezemplu, se iha payung, no mós iha fatin sira hodi hasai foto, ne'e tama ona ba iha fasilitas penunjang, fasilidade ne'ebé maka bele suporta ita-nia poténsia ne'e rasik hanesan, maibé poténsia prinsipál mak ida ohin tolu ha'u dehan. Iha tasi, historical site, no mós iha haree liu ba kona-ba komunidade nian. Maibé atu dehan de'it katak dehan fatin, sira haree ba sira dekorasaun ida-ne'e tuir ona standar ka lae, ne'e ita seidauk iha padraun ida, ou iha kritérius ida ne'ebé maka atu bele sukat katak ida-ne'e tama ona ba standar ka lae, maibé atu dehan katak dehan ida fasilidade sira-ne'e tuir memenuhi standar ne'e, ne'e tenke kria husi Ministériu Turizmu no mós stakeholder sira seluk. Nune'e sira maka bele kria, nune'e ita bele halo evolusaun ba bele fasilidade sira-ne'e. Di'ak, ida-ne'e mós, mana Emi, ida-ne'e mós tuir siénsia turizmu nian, oinsá nia jestaun ne'ebé mak atu maneja fatin ne'e oinsá? Oke, ba iha jestaun mak ohin timon, ba iha liuliu ita tenke fokus ba iha parte haat ne'e. Ida ohin maka, primeiru ita ko'alia kona-ba atrasaun ne'e, i segundu mak ko'alia kona-ba atividades. Agora atu maneja atividade saida mak bele atrai turista sira mai iha ne'e, mai iha ne'e, bazeia ba rekursu ne'ebé mak ita iha. Tanba ne'e ita-nia iha ne'e primeiru mak ita iha rekursu prinsipál mak tasi. Entaun ita bele konvida hanesan be turista sira, vizitór sira ne'ebé mak mai ne'e, sira bele iha rai-laran mós ne'e, ou mós sira expat sira ne'ebé mak hela iha Timor. Tanba sira sempre mai iha ne'e. Entaun fasilidade ne'ebé komunidade sira prepara iha ne'e hanesan sira iha bero. Entaun sira bele mós aluga ka, ou, por ezemplu, hanesan selu 10 dólar ba 30 minutos, hodi sira bele uza bero, hodi bele lori sira ba pasiar, por ezemplu, ba iha Cristo Rei, depois fila fali mai, depois ba mós ba iha Tasi Tolu, tanba iha Tasi Tolu ne'ebá kan iha rai-henek ne'ebé bele halo snorkeling. Iha ne'ebá entaun bele fila fali mai. Kuandu fila fali mai, komunidade sira iha ne'e bele prepara hanesan kafé loraik. Kafé loraik ho merenda loraik ninian ne'ebé mak produtu sira mai husi sira-nia to'os ne'e rasik. Tanba iha ne'e barak liu mak hanesan hudi, no mós iha nuu, nuu ne'e ita bele halo fali ba iha dosi mós bele, ou bele halo fali ba iha buat seluk mós bele. No mós iha ne'e ikan fresku. Entaun komunidade sira bele halo prepara merenda loraik nian ba vizitór sira-ne'e. Uza sira-nia produtu rasik ne'ebé mak iha to'os ne'e. Di'ak, mana Emi, hanesan akademista, i no mós hanesan joven feto ne'ebé maka ha'u rasik haree katak ho matenek ne'ebé maka kapás, hakarak dezenvolve ita-nia fatin turizmu sira. I oinsá mana Emi ninia haree tanba joven barak ne'ebé maka tuir ha'u rasik haree katak joven mesak kriativu de'it. Joven kriativu i no mós oinsá mana Emi karik iha motivasaun ruma para bele enkoraja ita-nia joven sira ne'ebé maka foin-sa'e tanba ita haree ba situasaun agora, joven sira gosta metin de'it konflitu. Oinsá, ho maneira saida mak ita bele motiva sira, hanesan joven sira agora iha Beto Tasi ne'ebé maka bele sai ezemplu boot ba iha bairru seluk katak la tempu ona problema, maibé tempu ona oinsá mak ita bele dezenvolve ita-nia fatin turizmu sira ne'ebé maka ema dehan subar-an hela iha sidade Dili, maibé ohin loron bele sai fatin ne'ebé maka interesante, bele dada komunidade sira. Oinsá mana Emi hanesan akademista iha motivasaun ka enkoraja nafatin ita-nia joven feto ka mane sira ne'ebé maka agora daudaun ladún fokus ba iha atividade tanba ita haree ba situasaun agora. Di'ak, nu'udar ha'u mós parte, ha'u mós hela iha ne'e, komunidade iha ne'e, ha'u parte ida ha'u sente orgullu tebetebes ba juventude sira ne'ebé mak iha ne'e, ho mós komunidade sira iha ne'e, tanba sá? Primeiru, ha'u haree katak iha fatin balun, iha tourist destination balun, ne'ebé maka poténsia tebetebes, maibé sein partisipasaun husi komunidade ne'e atu fatin ne'e bele furak hanesan ne'e ita dezenvolve araska. Maibé mai fali iha ne'e komunidade ne'e iha partisipasaun ne'ebé másimu, iha sira vontade ne'ebé maka'as. Sente orgullu, oinsá ha'u-nia suporta ba sira iha ne'e maka liuhusi dalan, fó dalan ba, buka dalan ba sira, liuhusi hanesan fó be halo koordenasaun mós ho ministériu sira seluk, ho mós karik ba iha setór privadu sira, oinsá bele fó treinamentu ba sira, liuliu maka kona-ba hanesan oinsá sira bele serve, ou guest service, oinsá sira bele halo atendimentu ba iha visitór sira ne'ebé mak mai. Liuliu ba iha parte ha'u-nia área, por ezemplu, hanesan tour guide, oinsá mak bele hanorin sira, oinsá sira bele gia turista sira ne'ebé mak mai, ne'ebé balun ne'ebé hakarak hatene kona-ba istória ne'e. Entaun, mana Emi ninia rekomendasaun ikus nian para bele nafatin atu husu rekomendasaun ba iha parte governu ka iha parte ne'ebé maka importante atu ajuda ita-nia maluk sira tanba ita haree ba iha situasaun ida-ne'e, fatin ne'ebé maka agora dezenvolve ona, maibé oinsá mana Emi nia rekomendasaun ba iha parte governu ka ou emprezáriu balun? Oke, ha'u-nia rekomendasaun mak liuliu ba iha parte governu, liuliu ba iha Ministériu Turizmu, no mós ba iha Ministériu Agrikultura nian, no mós iha ba ambiente sira. No mós ba iha instituisaun privadu, por ezemplu, hanesan NGO, no mós iha parte akadémiku ninian, atu bele fó tulun ba komunidade no juventude sira iha ne'e, suporta, liuliu fó kapasitasaun ba sira, liuhusi treinamentu sira. Agora daudaun, iha treinamentu ne'ebé importante liu ba sira agora daudaun, primeiru, maka fó treinamentu ba komunidade sira oinsá sira bele uza produtu ne'ebé maka sira iha, rekursu ne'ebé maka sira iha, hodi sai produtu lokál ida, nune'e hodi bele oferese ba iha turista sira. Importante liu maka fó treinamentu ba iha komunidade no juventude sira oinsá sira bele konserva environmentu no proteje fatin ida-ne'e tanba ida-ne'e iha kombinasaun ho natureza, ho kultura. Tanba iha prinsípiu husi turizmu ninian maka, aleinde fó benefísiu iha área ekonomia, maibé importante liu sira mak sai na'in ba be fatin ne'e, sai na'in, no mós sira atu proteje nafatin fatin ida refere. Ya. Oke, di'ak, mana Emi, obrigada barak ne'ebé maka bele fahe ona esplikasaun uitoan kona-ba iha fatin turizmu. I no mós maluk Happy Weekend sira hotu, nafatin akompaña. Oke, di'ak, maluk Happy Weekend sira, ohin ha'u dada lia barak ho mana Emi, no mós ho koordenadór ba iha juventude ba iha kriatividade ne'e. I no mós tuirmai ha'u mós hakarak dada lia ho xefe aldeia para ita hatene loloos oinsá nia parte seguransa, no mós autoridade lokál, oinsá haree mós ba ambiente, ba situasaun ne'e. I no mós agora ha'u buka belun Lauren, maibé belun Lauren ne'ebé karik. I nafatin akompaña ami de'it, ha'u sei buka lai belun Lauren. Bah! Mana be? Buka fali ne'e. Agora fatin fresh, fresh ne'e, furak, furak. Gosta ka lae fatin furak ne'e? Oh, agora? Sin, agora ita bá fali xefe aldeia para ita bele hatene ambiente no mós ita ninia oinsá seguransa, autoridade lokál iha fatin ne'e refere. Oke? Ne'ebé. Akompaña nafatin ami. Let's go. Oke. pai di'ak ka lae? Di'ak, ita hasoru malu. Kondisaun di'ak. Ami joven ko'alia slow de'it. Pai joven hela, eh. Ita-nia idade fuuk-fuuk, pai joven hela. Oke. Ya, apá, haree ba fatin furak loos. Joven ne'ebé mak kriatividade, nia kriatividade iha duni, halo fatin ida-ne'e, ne'ebé mak fatin ne'ebé mak furak tebes. Sira halo ho sira-nia konstrusaun ne'ebé mak kapás. Oinsá apá nia haree kona-ba ida-ne'e? Ha'u iha tempu liubá, ha'u memang ha'u-nia mehi ne'e, sin, kona duni ba iha turizmu ne'e. Oh, oke. Ne'ebé ha'u kontente tebes ba kriatividade ne'ebé maka ha'u-nia alin no oan ne'ebé maka hala'o. Ne'ebé ha'u haree mós iha movimentu. Depois ha'u atan memang, ha'u-nia ibun la hamnasa, maibé ha'u-nia fuan hamnasa. Nah. Ibun hamnasa, maibé fuan hamnasa. Fuan mak hamnasa. Hamnasa, ibun hamnasa. Entaun, ba di'ak hanesan ne'e, ida be ibun la hamnasa ne'e mak hanoin ne'ebé mak luan. Ya, berarti apá hamnasa de'it, cuma fresh de'it ne'e, apá joven de'it, no? Oke, di'ak. Apá hanesan autoridade lokál, oinsá, ho maneira saida maka apá bele reforsa juventude sira ne'ebé mak kriativu tebes iha agora daudaun ita haree ba fatin ne'ebé mak hetan vizitante ne'ebé mak barak tebes, hanesan ita maluk timoroan sira, no mós ita-nia maluk sira ne'ebé mak husi estranjeiru. Maneira saida maka apá bele haforsa ita-nia juventude sira? Di'ak, obrigadu wa'in ba ita-boot nia pergunta. Hanesan ne'e. Ha'u-nia be atu suporta ha'u-nia be joven sira-nia atividade ne'e, primeiru estar ne'e tenke seguransa. Oke, seguransa. Seguransa importante. Seguransa ne'e mak importante, ne'e númeru um ne'e. Bainhira kuandu seguransa ne'e la iha, maka ita-nia vizitante sira-ne'e, ami-nia vizitante sira-ne'e la seguru. Entaun, oinsá hanesan ohin apá dehan katak garante seguransa. I no mós até agora apá sira iha ona kooperasaun entre Polísia Nasionál Timor-Leste ka lae, PNTL ka lae? Di'ak, ami iha ne'e iha mós ajudante husi be polísia. Oke. Ne'e bolu dehan KPK. Oh, KPK, entaun polísia komunitáriu sira? Sin, sin. Ne'ebé ha'u atan rasik mós, tama mós iha KPK hotu. Ne'ebé, karik akontese problema ruma, ami liga kedas ba iha seguransa. Oke. Para bele ajuda ami. Tama koopera hamutuk. Koopera hamutuk, sin. Oke, di'ak, apá mós hanesan autoridade lokál. I ita haree ba iha kondisaun estrada. Oinsá apá hanesan autoridade lokál ninia planu saida maka atu bele tanba kondisaun ne'ebé maka dook uitoan. Ita bele dehan katak fatin turizmu ne'e dook husi sidade Dili. Oinsá apá ninia planu ba iha oin, liuliu ba iha fatin estrada ne'ebé maka kondisaun ne'ebé estrada ne'ebé maka ladún di'ak. Ida-ne'e mós tanba buat hotu la mós ho orsamentu. Se karik hanesan be dook uitoan, ne'e ho ne'e bele, mas neineik ba neineik sei bele. Tanba ita-nia, ami-nia vizitante kuandu aumenta barak, i ami-nia hanoin mós tenke barak. Ne'e hanesan be servisu ba ami karik aumenta barak tan. Oke, aumenta barak tan. Kemudian vida joven hela, maibé hanoin luan. Mensajen ikus liu, karik hakarak rekomenda ba iha parte governu ka, ou iha empreza balu ne'ebé maka bele tau matan ba iha fatin refere, tanba fatin ne'e bele sai kategoria fatin turizmu ne'ebé mak dook husi sidade Dili nia matan, maibé besik sidade Dili nia fuan. Di'ak, obrigadu. Em primeiro lugar, ha'u-nia lia menon, primeiru lugar ne'e mak ba iha Sekretáriu Estadu Juventude i Desportu. Segundu, ba iha turizmu. Sira na'in-rua tenke tau matan ba atividade ne'ebé maka ha'u-nia joven sira hala'o. Tanba ida-ne'e, ho sira-nia esforsu tomak, ho sira-nia laran di'ak, atu dezenvolve ami-nia fatin ida-ne'e. Oke, di'ak, maluk Happy Weekend sira, ohin ami lia barak ona husi ita-nia koordenadór, i no mós mana Emi, hanesan akademista, i no mós ikus liu ho ita-nia xefe aldeia. Pai joven. Pai ne'ebé maka vida joven hela. I nafatin akompaña ami-nia viajen ohin loron iha fim de semana ida-ne'e nian. Nafatin tuir ami de'it, pai, obrigadu barak. Obrigada barak. Keta haluha uza máskara, pai. Pai, ohin uza máskara ne'e, pai? Mana? Pai. Buat ne'e, Maria Sene. Distánsia 1 metro. Agora, oi, Maria, agora vai ser. Oke, bye, obrigadu. Maun Eno, sá sente kole ka sá? La da. Kole, kole maibé kontente. Kole maibé kontente, ha'u sente la kole ida. Tanba sá, fatin ne'ebé mak kapás duni, ya, konstrusaun ne'ebé mak kapás duni, ida atrai duni vizitante sira atu mai vizita fatin ida-ne'e. Ya, ba maluk Happy Weekend sira, la sente katak minutu balun ona ami hamaluk ita-boot sira, keta haluha asiste nafatin ita-nia programa Happy Weekend. Iha loron sábadu. Tuku hira? 11, iha de'it kanál GMN. GMN. Bye. Bye. Até a próxima.